Yiántu hon gorur fua uggúa de asé mujahéd banar faddiya, fathi eggúa banadde bóle. Uggúa fathi banai no farór, uggúa fathi soli no farór, híbare salai no farór, ar ummat ar uggúa fathi hontú bonibo? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullah khair. Koume no buzedde. Ki buli hoile, Arkan hono yián hálika añárar Amirul Muminin Cék Ataullattú lagedde no. Fura koumottú lagedde. Zulum hono ezzone háidde no, fura koume zulum háidde. Beiziti óile ezzon óibo de no, fura koum beiziti óibo de. Hétolla onorar añárar koumiyot, añárar koumiyot loi félaiye, añárar nationality loi félaiye, híyanor duara añára genocide gorí faijjí de. Añára hono báca no, añára Arkanor zominor asóli bacinda. Añárare asóli bacindare añárare gulam banai, añárar nationality hári loi, aijja 75 bosór foijjonto añára genocide gorédde. Clear gorédde, e Ruáingar elomdar, elomdar buli hoiyóre ya ziín asé, e gulam hín loiyóre gorédde. Ar no hono gorí no faittó. Añárar murubbi ókkole e Mok fonná no foijjó hoiyóre awaz diba niyalail. Kiyólla niyalail de? Yián buzí faijjó né onora? Aijjó honóki buzí no fare yián hotá. Tuáñrar gulam, tuáñrar gulam banaibó. Hé thaimot tuáñrar elome kessú ham no goríbo. Tuáñrattú gulamiyotot za foribó. Tabbegirit za foribó. Tuáñra kafer ói zaiba goi. E hotá yián hoilde. Te hétolla mor báiyain ókkol gairot gorá foribó. Begairot zettót boni giyói, din sára zettót boni giyói, añárattú tora bátora hotá ókkol neeledde. Yiántu hon gorur fua uggúa de asé mujahéd banar faddiya, fathi eggúa banadde bóle. Uggúa fathi banai no farór, uggúa fathi soli no farór, híbare salai no farór, ar ummat ar uggúa fathi hontú bonibo? Mujahéd hodin kéla buli thaijjó niki? 1000 or mazé uggúa bonibo de fua. 1000 maincóttun Allaye cuniyóre uggúa loibo de. Ehónor zomanar mazé 10,000 ottú ezzon loibo de Allaye. Kiyá biín na musolman, házir na kafer, goru moic ói giyói din nái. Foila cúrur din hári loi félaiye añárattún. Modorosa diyé de hín de asé, uggúa de asé tijarar niyote diyé de. Te hétolla mor báiyain, iín cúri de félo hotá. Bormaye ki gorér? Hoóde militari golar de bóle. Nam bodoli diyé de, ó gorur fuain goru ókkol, tuáñrare kuli loi zadde ítara. Añára ziín niki militarittú sur gorí aiyé, eró interview diyé, e manúic íba híine hoódde, iín añárare kuli loi giyé de, añárare de asé ki nam hoó, militari banaiyé de no. Duniyaire fúnadde. Iín no buzór kiyá onora? E gorur fua goru iye amattú bóle, e mujahéd ar hodún banadde, fathi eggúa banadde bóle. Uggúa fathi salai no farór, íba har baforor fathi no, íba fura koumor fathi íba. Tuáñrar bútore beiman zetót asó, hétolla onoráttu híyan fathi íba, tuáñrar fathir dóilla no lagedde kiyólla, íba dinor uore ham gorédde hétolla. Íba mujahéd hoóde hín imandar ówa foré, mumin ówa foré, muttoki ówa foré. Fura koumottún imandar, mumin, muttoki ókkol cuniyóre Allaye basi loiyóre Allar meheman ókkol banaiyé de, hédmotdar ókkol banaiyé de. Híinoré hémayot gorédde hítara yó imandar ola. Héçe bútore kessú beiman táile táit fare, munafek táile táit fare. Kessú baforé sóo dibolla, bafe tabbigiri gorér, bafe rabota ham gorér, híinoré sóo dibolla, héndilla mujahid boinní de asé, héndilla asé, ki nam hoó, support gorér de asé. Hétolla báiyain, ín kéla no. Mujahid bonon kéla bono, fathi bonon kéla no. Tuáñra zibá niki fathi boinnil, RSO zibá niki boinnil, hé thaimor mazé honó gáñthi fudá no accíl. Híba fathi boinné de decór hók loibolla, right loibolla no. Decór hók loibolla, right loibolla zodi fathi bointo buli óro, mujahid aggúa uththí de híbar fúañti sáñt di, tará ham gorí zaito. Tóile onoráre yar agottú wakiya hoóilam, ín Mog Bormaye zanibó. Mogor thóor ókkole boro thóore de asé, kúafot dekké de, Arkanor zominor mazé uggúa endilla fathi uçíbo de, zibáye Arkanor zominoré alok goríbo. Tuáñra uttoror ze rasta ziyán niki asé, híyan bon goró. Híyan zodi bon no goró de óile tuáñrar Arkan alok ói zaibó goi. Tó kúaf híyan fúnaiyóre baade, e Nur Selim adde Dhaktor Yunusare tullíl, boro boro tatbe ókkol, dalal ókkol, koumoré beci gola haçi hádde koum ókkol ín. Hítarattú fathi uggúa asé. Bana dúha di di, duniyaré dúha di di, Bormar hókumotoré dúha di di hádde. Ziín Ruáingga koumottún hókkor manúic ókkol uçíbo, imandar fuain ókkol uçíbo, híinoré mari felibolla ín uiththé de. Honó fathi uçí no fare fán, tará banail diba mujahid. Ruáinggar nam diyóre. Tó híba dhéngco goilló ki goi? Híba mujahid boinné de no. Hókkor zoma tuillé híbaré hótom goríbolla híba boinnil de. Hétolla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, tará asas loti, asas loti tará sóiyi nái. Kiyólla añára hé zomanar loti, añára fuain ókkol modorasattu aní aní tará de asé fothú ókkol mainto. Kúrotali foijjonto áite dóri fothú mariyóre duniyaré deháito. Te hé thaimor mazé Bormar hókumote kúrota na, kúrota sai sai ero hone hone goijjé, kúrotar moloi ókkol foijjonto sek goijjé de no dehó. Moloi ókkol foijjonto sek goijjé de no dehó. Kiyólla? Hítara beggún zane. Manúic decóttu nela dibolla goijjíl de íba. Yá tarár torika ziyán niki asé, híyan decóttu manúic nelai felon. Ziín asé híinoré guru banaiyóre hók sára, dec sára banai, héçe rakón. Hítara héçe de asé híinottún keriya hon bar mulukor mazé. Te hétolla báiyain, iín honó mujahid no uçíbo. Honó kisimor zodi fathir nam diyóre zodi Arkanor zominor mazé átiyar dóri, dhahaiti gorór dóri, saf gorí fici mari felo. Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat zibá niki asé, 50 guruf asé. Onoráttu guruf ólla báfa no foribó. Tó Bormar hókumote yá ki gorédde? Feruwainne zendilla niki Musa alaihissalatu wassalam aibó, tor de asé hókumot hári loi felibó. Te elan goijjé de hondilla, zedún niki morotfuain óibo, hín mari felibólla. Yá yó zedún niki juwan ókkol asé, iínoré dóri dóri óre kengoron mari felon. Fathit golar buli hoi, hókumotor militarit golar buli hoi, hé, mari felon, tarár moksód yían. Ó Ruáingga báiyain, tuáñra aijjó kiyólla behúñc ói foriyó? Aijjó kiyólla behúñc ói foriyó? Hoda jahannami mara mara foribó de. Iín beggún cúri diyóre Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé golo bái. Zodi gorí faijjó de óile duniyait cánti faiba, háliya moronor foreyó sída jonnot zai fariba. E rasta híyan bade ar kessú nái. Beggúne híyan dóriba buli óre acá gorír. Zodi no dóro de óile jahannamor mara moro goi. Ruáingga koum beggún hótom ói zaileyó, Allaye, Allattú monca óiye tuáñrar dec, tuáñrar hók loi dibálla. Oinno koum aníyore tuáñrar dec loi, luwa diya óibo Allaye. Yiánor uore ummid acá goró goi, beggún saidde dahá zadde héndilla torika yián. Yián bade ar nái. Aijja zodi RSO zodi mujahid bointo, maramari, dóradóri, haçahaçi, dehaçi, suri, bodmaci no goittó. Ín mujahid no, mujahid hoódde íte uta kafer óiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.